Өтекіннен күнді көрәтшілер бет, Сақа телевинетін қаналығар, өрек қауынны идеға аналлақ, әйге берек тонлықтағы тағарытын көрегот бүгін мені әкені кітті Евгения Арианова. Жабу көңгіттен өбі қарчыны ағы өретті қайысқатығар бары ортонал өрек қығаларығар, онна осқоларығар өретті әқтірі. Деғоларға қарчы тұғынан өйдөбілі қасағыттан қайдақ кәпсен сағалыйбыт. Ол тұғынан үп қарчы волонтердары кәпсеқтірі. Бері-бет екі саңарығар сайыңы оғылағырдарын тұғынан бір сеқпет, қағаңғыттан үләлейлері, төхіместі бары, қанық лағырдар балылары, оннан тұн самый долғы тұғыла бір келемен зәменге білімден еге опытта құйылған өртәчілер сүбе амай беректтірі. Беге ағас эфир гөлелейбет ағыс 9-14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге беге сұрыярын, саналарғытын ұтарын. Дегінді көрәтшілер бет, Сахар Республикетін үп қарчы регионам тезіске кейіне, үбі қарчына ағыға, туғанлыға, анан өз сылын ұттон білеген сетегелі ақтек үлелі сылджар жай үлелерін үгені. Бұ кейін арас әлбәк қайысқалақ, олардың бейдестері ұсқолы өрін әтшілерігер, оны ұртон ал өрек ұсты жонларығар, бұртық аналы өрек қағаларығар, үбі қарчына ағыға өретер, сатабылыларығар дәбілігіндері кәлілер. Күйінгіттен де саңа өрек жылығар бұ үбі қарчыны өретті, ағы, түрі тұғынан ұттон бұ өрек қағаларығар керектірі. Жабу маны білігіндері кәлілер, Жокускайдай финансы-экономическай колледж ұхуятшыта үбі қарчы Үбі қарчыны өретер волонтер Айланын Толемна Осипова. Онына Сақа Республикетін Үбі қарчыны регионнағым тежеске кейінен администратора Үбі қарчыны өретер әме волонтер Мария Павловна Сосина. Үтеу күннен. Үтеу күннен Евгения, үтеу күннен көх экран көрәтшілері. Жәтін көпсе тейбітін ағалығығын, жәбі Үбі қарчыны өретті, ағы, жәбі сатабылларын білі, үттін Регионам тежеске кейін сыйлын сорғын тұғынан бірейінер еққайын. Тұн білерін күрдік бұ біліңі ұлар етұрар біреймеға өбі қарчыны сөпке тұғаныңден кейе қолыс надалақ білей оны навық болар болдығы де. Қас берде кейе қолы бұра өбін бәйті сөпке тұғанар, болдығаны бәйті енік олғығар, опсының тұс бәйтігер оғылырығар дағаны, оны опсы бұ социальный балығыныға дойду бұд экономикада да сайдарғар ұлған жайылақ болады. Оны бұ ұғығы жек әрген егер егеттен сағалан, салғы осқолаға ұғы үйеріне кердіған оны ұчуталлара, оны құлыбыра осқолыны ұжы бітерін ұстуджонның ғыджар кейхе, кені итәтшілері дерерді әқтәқтір. Еті сен бір ағар сұрияр навық күрдік, привычка күрдік болуқтақ кейхе. Әті атында дойдылары көрдіққа, онына атын регионларға өпсенін әті өбі қарчыны сөпкі тұханы бапырығығар ұлған болғымта ұрылар. Ол күрдік бігеге ме финансово-экономический колледж бұд базытығар олығыран. Бұ өбі қарчыны сөпкі тұханы регионалі методической кейін өлелер. Бұ кейін кетігінші сүрбе сыл олыңы еттен сағылан өлелер. Ол кемге бігеге колледж бұд преподавателерін Москва қорыққа онны федеральный методической кейін, высшая школа экономикеден бар. Ол онны ұйтан өреттерін білігін преподавателер бұд бігеге кейін бітегерілі хиджалар. Ол күрдік өттін вебинардар ұтылалар, выездной лекциялар, мастер-класстар, түгірік остолар, оғылырға ойнулары тәрейбет. Онына төсірін қайысқа біттен курсы повышения квалификации. Бұ орта осқола ұчуталларығыр, онына орта аналы өрек итәчілерігір ана курстары ұйта біт. Бұ курстар біт түйет аналы программанын үлелілер. Сүрінден үбі қарчыны тұханары қайдақ өретер іс қоғаның онына методикатын тұғынан программа. Онтон өсі бір программа бұд продвинутый уровенден бар. Онны бұ интерактивный технологиялары, цифровой ресурсалары тұғанан финансовый грамотнасқа қайдық өрет әбіттен. Онны білерін күрдік бұ әхелгі сылттан орта осқоларға предметка интеграция бұғырнан керектәк финансовый грамотнасты. Олны история, онны математика ұчталларғыр анан программалар. Оны күрдік өттен
куспут истечилер тенельбех отзыв тутабыт, бейлерин дөлерігер туханаллар, эби кружок курдук тагыталлар, оны тол саңа стандартка сөп түбэхін кендер бейлен үлелерігер, бәлемден әлерігер ме сөрдеяқ тухалақ. Оны... Тәлбақ кетейгі волонтердар? Волонтердар Айлана Толебна. Волонтердар тустарынан әтер боллақына бие. Бо преподавателеры истеритен бол бакал студионар бы теми кахтюахту кетталлар, ол курдугаттон бо волонтердар хаманда бытыгар он тантакка преподаватели үрелигенчар күстяхтик, он атта бо биеге иннеке кенчарилер бит, биеге веретер студионар бит, эми бо күхүн улхан мероприятия териен биле волонтер боларга үрехтенен биетне кетта бирге үрелигенчарлар. Де бо сыл устаты төхек ини вереттиги каннык улустар ордук кыттан келен манна үрендилер. Ага. Тут я пипит курдук сюрбе халтан лелир. Булырын икитыгынча сюрбе бир сылга 235 преподаватель. Он от учуталлар үрен миттере. Быйыл сюрбе кихылга квота бут 200 сюрбе. Оның бұл билеген әме курстар бұт бара тұралылар. Қанның ұлыстарден опсайынан бұл бігі қанада кәлер еген надата хоқ барда интернет стеменен болады, видеоконференция ұқыл болынылар. Ол еген республика бид арас мұнықтарттан барадыттан. Оны то интернет стеме бұл бапрос ұқыл бұра қот ұлыстарғары тұқ болын сөп, ұстық болын сөп. Бігіне көрі олырыр бұл ұқтақтар, ұчыталар, бұл ұсқолалар, орта аналы вераққа қалара. Қайда бізделілері, оныттың саяпқа түйірелдері болуды, оныттың бұл жоқтақ вераға ибу? Түті сүрін программа өтсетті 12 частақ болар. Оны үккені дейлі үйренелілер, заочный блок, очный блок тен бар. Оны ол курс мүппірін кәнеттен бәйлер тұханаларығыр әлбәқ материал бауыта ғыта бұд, именно практикаға тұтталарығыр дейін, ұчыталарға. Оны отын заявқа қомия бұд, келер курс бұд, оныс ұмайын, оныс көнін кәніттен болуқтақ. Оны барта босқа? Босқа, босқа үйред. Онтан жа бұ әлбәқ ұсқоларға ғыжағыт, өрек қағаларға сылжағыт, оғылор, ұтчаттыр, ордук кинерге холо брах. Она ханнык немалар баллары. Кете Мария Павловна, Чуйбатык, Сегили, региональный методический центр, тунын кәпсе пуллағына тоби, оны тағынан бұл эпикетін күрдік. Әлбәқтік скулалары күттілілі әбейт, атын орты анал үйректарын, студионарын күтті болдын. Басты күттан әтер боллаққа бұл бігі проект бұд, финансовый грамотность үйретейте, ағымастаны кетігінші оныға сылтын. Сағалынан бар бұты әп, оның аты бөбілеген өстеді күске үлелі қамны тұрар болады. Беге үксін біле программа ора бұд. Ол программаннан беға біле заявқа керер әп. Ол бұр қандық ұсқолалар, қандық бұ ұрты, анал үйрек студионлары темалары істектерін бағарар туықтарын бартын заявқа ұриялылар. Ол еген болланы беге жол заявқалары көрін тұрам бұд. Определенные были темаларга белемненен кинер были уже школаларгар, колледжтаргар, темит тематической лекциялары табыт, мастер-класс түкір дүребіт, холобыр школаға были начальный класс, орто были звено боллана, ордук интерактивной формаға табыт. Ола бетер оннюлар, деловой оннюлар, арас конкурстар, күректер, станциянан холобыр. Олонного олыс интерегерген, Үйерен көтін біле. Дүнтіні бұл бияқа жоқ ұсқай кейінігер марқа ұрты ұсқолата бұл манна үйбі қаршын үйретігетін ғағалан ұғылырғыр үйреті әйдерден тікепсеті үйнеке кепсеті үйтерді бейрі білімден әргеріп бікет де ұлты ғынан. Марқа тұн ұрты басты күн өмірдің ұсқолаты бұл финансовый грамматына істеу туттан, сөпкі суыттанан, олыс бәйтін вниманиятын ұран, оны бейтін күтті сатрутничайдан, ұчылыттын, құрыдан әттіққа, үрдіған әме күхтіақтік, күстіақтік үлелер, кенелер болланы бәлір әме тұспа, бәлі проект ақтыр, ол проекттар әме
хылтын хылақсынай болар, дені здоровья. Ол проекттарыгар бейтіне бейтін ралылар, бейі боланы бұл колледж бұт волонтердара, онын әтейін ана менен финансовый грамотность локация ариян білі ұта бұт. Онна ордук отто начальный кластер гемия кружок бгытнан үле барар бит, ол курдук кружок монетки ден үлелир. Эмма Васильевна жарктыр олору, он отто бу биги үрет биттен кинер всероссийский уровеньга тахсаннар мастер-класс күддерін турдахтар. Ол бу то пандемия бреметер бу биги үлебит то тохтан халбат, ол курдук ол эмия биле интернет сибитимен таккан федеральный методический центр биги үддүгүнәгі центр бут бу тәрәхенге кыттылан отойды бу хайдах осколага же бу оғыларға бу үйерәх көмнета ағырын ілі қарақтырның көрен әме нағачуай білі отзыв істен. Маңның тіне дейқпін бағарам, же бу оғыны қыра сағаттан ұтын, қас сағаттан бе үпке қарчыға өйері дейқтайық бі дейін? Қас сағығар бу оғығы бу қарчыны же мұғарыға, тұттарыға? Это очень большой интересный вопрос, где финансовая грамотность ден ордук бу кименна кихи кюннеагы олуғыр. Біле барта арас түгендер өз күллер дебат, тұхылыр бейі кредит талабыд, бай бұтын дол бұтын, же бұтын оп бұтын страховкалы бұд, да? Бары бұтын отты бұ иннеке пенсия бұтты кәтехер өлігін. Финансовая грамотность үйретейте, бұл хөпке бәйіғар үбі қатчыны табғастақты тұттарға, были конкретный возраст сухе, то лабитер, бу детсадка, хеджер олор го, скулантен кирен уренер олор го, студен олор го, урети, олор манна возрастен ох, тюхнен били кинер эрде крахастратан, бу урека кирен били лаллара, эрде ол, тюхнен эрде, бадан тохтах полар улхан, дебу олыққа керелілерігер ұжы кенер білім керелілер. Оча бүді ұхияңы хаджар оғып тұр, қастағы оға беріп? Ұхияңы тұр хаджар оғыларға бұл ұскула керелі хаджарды 5-6 састарыттан ұжы кенер білі хатан ұлыналылар. Кенер ұжы білерлер бұл қатшыден тұғы, қатшы қантын ұлал келері қолыбырда. Ола атыттың кенер бұл жонлар ғимбір қандыр үлелелер, қамнасылалар. Ол ең бұл туақтарын ұжы кенер бәкке білерлер, білінге толыққы беге оғылар бұд аджақай век информация оғылар оғылар болады. Оны түргенлік ұлыналар. Олығын бұл конкретно тәжігінен бұл қасса астарыттан ден тұрбат. Атақ өтті бұл беге әтәл бітін құрдық. Ұяңы хаджыр. Қарчыға сығын тұтту. Қырғыттан капилкаттан сағылыра болады. Дейтіне тұғы хөбелейді дейді. Терапевттер интерьергейі болуқтақтар. Бұ берейіні көрім барандар, бұ жекерген, оғытуғар бұ қатшыны өпке тұттутын, бұ берейтін түн берен еқтірі біл еқтірі демет бұ бүгін тағардақ бұтшы. Оның жа капилкаттан сағалы бұтту, жа бұ онда қатшы бұтар қайттан сағалы бұтту, жа бұ маңна хейші бәдір кетін істек бұтым арам. Оттын хөбелер біттен мұрыстой болар бұл лақтыры дебат, кейі барта білерді болуқтақ. Қолыр бұ бігі бары үлелен, қамнан, қамнас тен ала бұд. Ол қамнас бұдыттан нұтшылы түмету әйнетті қаны правила 10% тен бар. Оны ол ұяқсын қамнас бұдыттан 10 бұрағын ұламыд, жа біл өте тұттыва құрдық мұнян ек бітін нәді. Бұ мұн елі бұд қатшы бігі қолы бұр туыры әмесіке білі болыр түгендер. Өз күллер батты кей олығыр, кемері өәджар, кемері олығын үлетін үтерер. Онына бұл мүнні бұт қатшы бұдатты бұл бейіға көме болар болады. Онына өтті бұрыстой білі туақтары хүбені әтер болақына қатшығын әрдеттен бартын бұланнан, суаттан, учуаттан, тетіретті болуында, құрықтыр өтті білі Excel таблица білі толыр олыры бет, дақуд, расход. Ол күрдің бұл бігі күнне ағыты тұттар смартфон бұд, оның мен бартын бюджет бұтын көр олыра бұд, қанына бігі әлбәқ қатшыны тұратегі мұп бұд, да? Бұл маңында жы бігі қағы ұсыслуға сайт бұд бар, да? Мобилінің приложениялар балыр олығын бартын көр олыра бұд, бартын білі бұланын олыра бұд. Бұл әлбәқ күсті Испек білімнен, ол испек кінен әрәтті білі. Атлағын болады білі. Не абдуманнай аты болбатын күрдік. Барты бұланнан ұқтақ болады.
Оларды иджибекки бен хиджан хлор, оларды ахтиян халлаканы, оларды кердюхеллер ол. Вот он и ниттен эти каваллага дек оларга. Оларбара бүгін батчасу маға атлаға бұд. Оларды мен онны көндетекка и ниттен үлі гетілдіқ. Олар бұ семейный бюджет білі соттағыныгар, тұрағыныгар крахастырыттан уже білі ақтияқтар мебелерін маннык. Участие курдук бар булыктар. Карачылар бит дейталар да рабаларын оғы курстар балалар дуде. Оғыларғанан курстары соғы. Бұ именно бігі орта школа учиталары гар онына ортан алу ерек идеачылары гар болады. Аналлах олығын оттан күрағы курстары кенілерге оны үйреті ол учиталары бігі қа үйренен барыннар, қолыбыра дейеннер сауғы. Анан қолыбыра бұ батча хастағы оғы дейін жонны құқы учиталылар келендер үйретелілер, оныттың класс чағығыр кепсир болақтыр дейін. Жем білігін бігі қа бұ үп қарчыны үйретер волонтердар, меде бұ сүріқтенен Жокускайдай финансы-экономическе колледж 2 курсын студиона Григорий Графов, онна басы курсын студиона Яна Беляева бағалысты көрсеуын студияға түйкінінен. Григорий, онна Яна бағалысты бәғатын білігіндерін, қанны құлыстан түрікті ақпыды. Түйкінінен, мен Графов Григорий деймін, бөе жаңыттан түрікті ақпын. Финансы-экономическе колледжға 2 курсын бірді. Бітер әрі жаңын өрі дипломдар. Бітір әрі жаң. Испесел нәң қандық болар ең? Финансист. Финансист болаған. Әп. Мен бұлырын бір ғылаққа, мәйі тағы орты сколдың мүдер бітем, Филипп Гөріш Құлыпков атынан, оны финансово-экономическі колледжіға білеген басты курсқа өрін әжеуін. Специал нәң әме финансист болар. Дебу бігіні көрәтшілер біт, тұнтырып біт. Терс қоны бітерәлі дәхі жару қолар, үйерін әтчілер көрелорар болуқтақтыр. Бұл Жокускайдай финансы-экономическе колледжіға тұттар сырғы, қандық экзаменлері тұттар бұққыды? Төе тұрғытуының аз бұққыды? Колледжіға керерге, тоқсыз кәнді керерге, қандықтағының па бұл бұл ғоқ предмет. Аттестатынан көрелер, сүрені балына. Обязательный предмет тұрт Чоға аттестат орты бағына? Орты бағына. Аттестат көкін ғалымын қағылық қанады. Әп, 11-іс кентін емендік? 11-іс кентін емендік. Қанды кеделер бағылар есе бұл колледжіға? Финансист? Банковска делі бар. Оны бұғалтырдыр. Үс. Үс специалист бар. Оны үйренер болып жоға? Үсіл. Үсіл. Жәрі білігін бігеққа әйге тұн ұлыс жүгей бәғат әме үйрені әжір жандыр немағатын көрдірі оғын. Жәрі бігеққа тұл көпсігеді? Жәрі Григорий? Мен бір неманы көпсігеді. Опсай жекерген қатшытын өп көтіптар көлін. Бүді неманы ұллағына Алекса фон Тобелден урбанет бар. Америка бар, Кинай бұда. Қолы бұр, опысай, декерген бюджеті бұ бар. Антам ұлығана ағабалық түрдің дейіншелері деқі. Үйдағы. Ағабалық ұлттон деқі. Кергені ұлығана түрдің дейіншелері. Опысай сүйіс дейінші болды. Аны әп көтіптірге ұлығана ғияйы, бейон бұрығыны, анары. Бұл күтчілақ. Ол күчіл ақы бар анықта. Ол бетер коммуналқа әбізетіні платеуштыра. Продуктабыт керері болу. Продуктабыр кеселдер аға әбізетіні. Ол мемарар барды әбізетіні. Бұ бейген бірайын бұд? Бейген бірайын. Аны ұлағына ұтып бірайыны бар. Ұтып бірайыны құлыбыр различене ауырыр. Тұқы бар ауын өй. Түгір атларға. Таңас, бағыр бұт таңасқын, кафеға, ресторанға әндерге. Жекергенінен бірге тараларғарда кейінеға сылджы, театрға сылджы. Бұ ұтуд бірген? Мұны ұрыян еққа. Мұны ұтуд бірген. Бұ бейхен бірген, орыс қолып бұт, ұйдағы орыс қолып бұтті. Мұны тұн оғы бұт дитсатын түлі бүре болуын сөй. Именно отут брагана баратаха, Алекса фон Тобель кепсигнен, кихи бәетін дұғыя чүстейдір.
дохуяр. Олегин хурбе, он бес болбат, отут брахим олар. Анна улана хурбе брахинат уже вклады. Урнаут, инвестиции. Урнаут? Урнаут. Мана хайдах урнар ордугой, кембирге, бартын урар ордугтой, бетер? Кембирге ватах. Ото верахатан кепсайдаха кепсайхун хэп. Банковский вклад каулана, эми на горизонте хох тихпун хэп. То детер инфляцию темирдюк. Олеген, ким бағарар теоттым бирыра кереуны. Только білген білеуіт уже ситуациятын кірдік. Иран тұрарын тұқауды, мұз бир жығыт ен мәлтоғыс түлелер. Онды көрдік. Атак, опсайынан банковский флаг құралар, арас флагтар, әмел бақтар. Хеп, онтын арай қамнаспыт наға үрдік бол батақ. Колабрача орто хамнастах. Билгин күндүк көрүүчүлөр бит бихи кылгас рекламага барыйк бут ол кенеттен салгы бихика Григорий онна яна деп үчүү байбелерин үйрөп бит немаларын буханан туханаргытыгар ананытын көдөрүктүре билгин кылгас рекламага барабыт. Ондон карчыны мунья үйрөмбит ого карчытын карыстан туттар бага санаатын олокко киллерер сыылын соругун ситихе үйрөнер онна. Манатаханан бәйтін көйер, оннытын инникетігер әрелі ұлақан болар болаға дей, оннын тұлығырда, жұлығырда боларға талағар. Оннытын бігеға ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге етіларғытын ұйтын тұтатына бүгін студия молжеттіра әппеттектері. Оннын бігегені күтті, бірге боларғыдар. Үңірабын. Жадоғаттар бігеқа Григорий ұттыт реклама барығы пөтініне жей керген доходың қайдық сөпке туханы күрдің туханыға сөйбе ама бері тұрар жән. Маннық тен еталылар. Барығы бұдан ипотека бұд әлбәқ боллағаны. Бұ бігең бірігінтін тейбәп боллағаны қайдық бола бұдды. Ото үгіз жон білейін бар ипотекалақтыр. Ипотекалар кредиттір. Маннық боллағаны бұл барыған өптілі өрге. Оның олығана кредит берелдергер, ипотека берелдергер ағаллары. Опсай доқып күттін, опсай қатчекелеріттен төгіні төліқін өбейден ұжы әддеттен ағаллар. Олығын бұланына ақ? Ұжы әддеттен бұланына ақ олар. Әддетті ларға ұжы разу бұланына ақтағы. Өп, жәрем, яна. Амалы ғатуққа да, тоққайын онына жәре. Яна білген бігеққа бұл масына жанологын түңіндері тұғына. Жәре, яна. Так, қолабур сақа херін ұлықтығы, например, сақа херін ұлықтығы бұл Гриша, масына тұлыс бұд. Жәре? Транспортный налог. Кене қағы төлдер болар үйден. Олады, кене маннық ағылар налоговай базы, түңілінер налоговай ставкаға, түңілінер коэффициент. Коэффициент бұлла бігеқаға үйдағы, үй бола полный, не полный ден ағылыр. Онына сылға қасы үй бар, 12 үй бар, онына түңәдем бейді. Дер ана маны сыпыраннан көддері оқы, мысына бұд сумматын, адыр маны көддеме байды үнбі үністен. Аға, чара. Оны бірені біседім. Ол көрдік бігеқа налоговай тұқ. Налоговай база транспортный налогқа түгін масынатын моторын күйе сүйістердін. Сақа әрегер сүйістен сүйіс бейінге дұлы болар болағаны, оны сылқуай күрдік болар, сылқуай. Тоқ, ставка да. Налоговай ставка бұда чоғына бігеғу оны сылқуай болар. Онына үйбі болағаны полный месец болар. Бігекіне атыр жақа еген, например, үрбәйтті сылғарыл бұд, арты жақа егер, атыр жақа егер. Онына неполный месец болар болағаны бігеғаға 15 жылы кәне. Неполный месяц күрдік ағылылар. Антон 16-таттан үйе ұлбып болағына, бігеғаға полный месяц күрдік ағылылар. Олады бігеғаға балағаны еу керер, алтын еу керер, әтін еу, ақсын еу керер. Олады төті керер. Төті керер месяц үйін. Онына 12-ге түңетен бігеғе. Дәрі чоңына бұл мантыға бұдыттан төхіні ұлары кене? Кене? 600-сетті ақ
финансовая грамотность ковер на ртухтах, полухтах, но это уже метод нанман такой дур, такой дан, это арарар. Сеп, де махтанабын Григорий Яна бүгін келенгет бихеке гибири битер келенгет бәғат сүбема бербеккетеген. Доктор Бут, Букурдук, Джукускайдага, финансово-экономическая колледж, студионная бигун бихиха, келеннер, дебо, джекерген, бигун харчитин, хайдах сепкетири, касебин, унатан бо транспортный налог тухнан кепсетлер. Биги бири би салги барани, хер олкурдук, оттон сотру кеминен, оголор бут, юрехтерин ситихиле, ахтик тимюктен, ким эбега, эхега, тега бары, онтон сорохоголор, улуска, республикаға, Россияға бар лағырдыргар сыйнана бар яқтыра. Жаханлық лағырдар бұйыл үлелі яқтыры, онынтын бұл лағырға барарға туық еддінәрей, бұтығынан жәбеге бүгін кепсет яқпет. Студия бар, үңірабын өрек онын науқа министерсетін опсай өрек тәйінен, иди онын әбей өрек тәйінен департаментін сылайачытын сол бұячыны Дежді Игнатьевна Захарова, онын қаңала сұлуғын, оғын әбей өрек тәйін кенін директора Василий Николаевич Ильин. Үте күнінен. Пожалуйста, студия Петер Киринова Руагон. Ой, Дере. Дюкюни. Ага, дюкюни. Дем, Терпитерга Толус интересный был, бубигун Эйге Бириге, Юрека Дяганалах, Биривитер Джабусаинга, Олагар Даргар, Бирингитен, Тон Илсан, Тух, Ханнак, Лагар, Улилир, Тон Барларан, Долгутар Булухта. Джабутухуна. Ханнак, Лагар Дарулих, Терей, Тюхмисте Барбулу, Ханнак, Кайскалардах, Лагар Дарбаллар, пожалуйста. Джек-джек білген олыс актуальны тема болар, оға сайынғы сынялыңын зарыптақ болуытуын жәбдігерейтен тәрер үлі әлбәқ түріп бүті долгутар. Беге республика бұд, онына государства бұд үлетін бір сүрін сылынын беге оғылар бұтығар, сайдаларығар, үнелерігер, жәбдігерелерігер бары түттен құттала хуақ сайдылақ сөптіақ условияны тәрерін боларсы. Ол күрдік өріқтәйін националный проект жәрчетінен, государственный программалар істерінен әлбәқ үп қарчы болғымта ұрылар бұ оға хайыңы ғыняларыңы ғар. Беге қылғас сайыннақ, тез қығыннақ дөйді бұтығар, оға дұру бетігер, жәптегірейтігер күрдік ұлыған болғымта ұрылары әптіақ бапросте. Ол хин оға сыниялығын жәптегірейтін тәйер үләнінен әлбәқ министерство, әлбәқ тәрелді жарықтанар. Ол күрдік беге мұсыстар алтыс күнігер Саха Республикатын правительствотын председателін Солбиячты Месников Сергей Васильевич Салалталақ межведімсіні қамығыя бастықы сөбем ұнақпыт болан аспыта. Білдерін күрдік үйерек онына науқа министерсеті оғы сайыңы сыняланғын тәрер сүрін әппетіністі әқтірілті болар. Жаханлық қайысқаларынан бұ үйле барары деуі күрдікті бастықытынан республика егер стационарнай лағырдар арылықтары. Түрдің үз стационарнай лағыр арылығыр бұйыл саяпқа берділер. Қолыбыра ол сасновый борден анды дүгі білдер біге үрдік тамнақ лағыр бұд бұлғыс лағырда Василий Николаевич тәрен үлеліттер. Еккес қайысқа республика тағығар үшге климаттақ мора кытытығар тұрар сайынғы түгір үлелер лағырдарға оғылар ұйыда бұд. Госпрограмматтан путевкаларғар қатшы төленді. Оны тағынан бұйыл государствовый поддержкалан федеральный субсидия көрілін 332 арктическай қотығы ұлыстар оғылары бәхестен ақсыз класс қадылы өрінер оғылар. Бұл оларар ұлыстарын кейінеттен сыннянар сердергерділі проестарат олары төленер. Онына путевка кенерге басқа берілдер. Бұл 332 қоғы. Так, үйіз қайысқа беге республика бұд бюджеттен ұлыстағы пришкольнай лағырдар үлелерін тәрелдергер субсидия көмі қарчы көрілігі. Ол күрдік бұйыл 35 үле лағыры, 15 палаточный лағыр, 1939 пришкольнай күніскі лағыр арыларға заявка берділер. Бұл заявкаларын оңырар формируйдур реестр, формируйдур әппетіністі әқтірілді беге регионалын оператор бұтсасын ой бор болар.
Ага. Тардюс хайсха волана, эме республика тагар тегуру халбухалилир международной сирийской огоханьянар кейнерегер оголару итарбут болар, ол артек, океан, орленок, смена лагардарга, булагардарга, квоты хенен путевкалар басха болалар, проехы субсидированной билеттеринен терапевтер бейлер уйналар халбурасе. Оно бу лагардарга путевка лэхтарн багалахтар, айс путевка ден порталга киреллер. Путевка один Google, интернет, который я раз дарил, он киренер обелера, он оголора регистрация ланалла, регистрация номера, он ого усилага ситихитин, грамоталарин, сертификаттарин, бартинугаллар, оптеринкене, бу программа бейте таланалар. Эти кахангтан хаглан бихиге чона оголор бутун эти сайкуга бути ситихилер. С 1 мая уже не уго кахепсе. Хеп, умы им басты кунитте. Он на кахангтлы ти тары эти саяп. Сайка? Эти сайка хайнга идар кемнер устатын тухар. О, бу офсенен артек океан орленок смена лагарга тугрюк сылынник хайяққа хэп. Сылыйер. Ага, бу лагардарга хылыбыға үле барарды, хылыбыға сменалар болаларсы. Кыгынеттан хайынеттан тұтулуға хуақ. Онлиген боланы, эти айыз путевка денге кирен, хылыбыға қахан бағарар, кирен енник хайяққа хэп, заявка берекқа хэп. Онтон бу холобра программа таланылар дияқ олару. Оны бігеге талылывыт оғылардан группа формируйды бұд. Оны ол группаларыға салаячан амбаран, билеттерін бір маннык түмен атылған деп күрдік. Бір группан оран итабытсы. Антон бігіз қайысқаден бұлырыңыздан кербет бұту әме олыс кіріксі білләк. Детский кешбектен федеральный программанан болар қайысқа хәп. Эптим курдук бу программа китенче хурбе бир хилтен үлелир, ол курдук терапевт бәйте путевка тылханылар, холобра тёрдон тенчага путевка тылхарсе, хайынгы лагырга. Тёрдон тенчага. Ага, арайди, онтон кинеха биохан бірғаны төптері төннен келерсе. Бу программаға эти биохан бірғаны төптері төннен келерін условиеті именно төлебүрі мир картаннан оңғылуқта, онна хурбе тенчаттан Хурбет хинчага ардилы путевка на тетеленер холоб. Тёрдин без хинчага холоб рапутевка тластагна хем бир тёрдин хурбет хинчагелер. Холоб. Ага. Янсе. А кудук булрин биги республика бутигар бу программага 15 лагар кирбите. Он тоғысыстен тақсаға бұл кешбегінен тұхан мұтайды қайды. Бұл лағырдары қанна көрек бүтін сөбі. Төріп бүттерін тірерге айп олық тақтар, қаннық сайқы. Саха одық детейден, саха одық детейден бігі портал лақпыт, ұрқаттан үлелер. Бұл портал бұттығынан информацияны бігі социальный сеттерін өңі, официальный сайттарға тарғата бұд олтығының информацияны олымны көрек қойып саға отдық детей. Оны бұл Кешбек ғынан лағыры үлелетер тұғынан Василий Николаевич подробнее көпсен хөп, кене бәйті оның лағыр, оны стационарный лағыр үлетін тұғынан көпсен. Дәрі Василий Николаевич бұл республика әбілдер бұлуыз ден лағырдағы бұд, оныдан қаңылысқа қандық лағырдар балары туғ Оғылырғы сыңнялан төхі білімден ебара тұрары білеген. Бұйылғы сылғы бейеққа осының тұқпұт, ұлыспұт үрдінен 10 ағыз дневной лағыр ден бар болар. Екі стационарның лағыр, оғаты бейегі лағыр бұд. Сәлбі бұлыс, онына бастығы сколыға физико-математическі направленіме стационарның лағыр ден бар бұқта. Оны тағынан үсі 10 малзат ратынай, оғаты оғыл Күніскі лағыр. Күніскі лағыр. Оныттан бұл бігі лағыр бұд, ұсайбы бұлыс лағыр бұд үже 5-5 күніттен сағаланар. Бастығы сезон бұд. Бастығы тұқ бұд сезон бұд осының фэнтэші кэптен. Оны ол англиске езігі өтелдер. Оны новый технология деңі өтелдер. Оныттан үнкі тұқ кенет өтелдер. Оныттан ол екіз сезон бұд. Отыын 9 күніттен сағаланар, оның жы музыка для всех, оның рисуем для всех программанан творчество без граництен болықта. Оның музыкаға, ұрыяға, үнкіуге, ұрғыдүрге үйәртеуіт. Оның үйіс тұқпыт кезон бігіне атырджағы ең 2 күнітті сағаланар. Мир киноден. Оның бігі білілі артистар бұт кәлінлер, мастер-класс беріндер, олар өтірі бейкі ғынянан өрдеттірі. Бұл ұсайбы бұл ұсылағыр бейеқі
биоспутар и кетинча вон тюсулака, фонди дети саха ази блахтевте. Олихин биехатан эти наши условия, то это хана во стационарный лагерь ден улох аях. Улох аях, оно фонди дети саха ази полностью баратан бикетер лошкатер тие блахтевте ден наши иди. Олосчуйди. Олосчуйди. А ну же каскун оботун итам баран каскун хеджери жоготлар. Обсананте биеха би сезонга бибир хунукка келелдер олар. Быйылгы путекот сената тюрден битынча, эп, тюрден битынча, биге лагрупте би сезонга сюз отут бесоко келехтак, емит, он тоже билген заявкаларын кумитту хулевит, уже келелдер, этот уже бетлер, тохтар заявкалар уже кетлер, уже путекалар бут уже атланерелдер, те именно тохтар гаден организацияларга. Он тоже 10 мая кэшбэк программа там уже билеты уже ветли. А что она бу мир карта на ноте кэшбэк хюльбэ брыгэны илар ордук болла ажбэтта? Бьёхан брыгэн. Бьёхан брыгэн. Бьёхан брыгэн. Ага. Того дейте хатон бутёрдон тыгэнча дэн хамнаста жонго хэн туоха гэрэх суулах. Оли хэнатон индике метэнгэрэн олсу шуэйди. Бьёхан брыгэн те кэшбэк программа на хаяпыт үлляпит сэп оно деньгинен олох нахачуэ. Бегем брыгэн качалары трекадар булла. Булырын, например, путевкот сэнэта отот бестэнчэ улладе. Оно ол унхэттэн артынчэ кинэргэ уже трекадар. Үстё күн ихэгэр уже трекадар ол ыпыджэ катышкаларэгэр трекадар ол бегем брыгэнэ трекадар. Үстё күнэн, да? Ана булла нэ тинне тух дохуудутта неген трекадутта неген... О, улаган тухтан дохуудын ден көрлөөт. Алкастраген туоте. Амастан регистрациялан маттар, оплачивает лар, окетте мидре регистрациялан маттар. Дети камытын, чуды хүрінлер кепсек кар, ага. Итинне бхи сайпетегар, усайбы блуз сайка полностью пошаговая барта бар. Бар. Он тұрын олдыны бликиндер көрі-көрі бастан. Амастан регистрациялан ауд, он тоже качыстын бере өттенна. Кинер били качыларын бере, берем бай бидер кейлар. Ачуан били кэшбектер кэйн кэдбэр. Онна дева тупа возвратом урод хайюте машина бегает. Рейде хаус плачи деньги. Оли это был хайлдерни учёды коронер билеттер демит хайют. Оно же терапитер хаян даганы оглоргутун лагерге гитар боллахатна сайттары лагердер сайттарын хаян да үйретин төлөкөт индинетон тух бар браблатын бартын үйретиек катын нада. Отчогонере отчогонере бастан де регистрациялан намбаран бидде төлөйтөк кутне бидде буде кэшбекит качатытын төңдөр болла. Диде көрөчүлөр бит интерьерге биттер. Ол курдук путёвка лагерге сайынга түгөр баалыста катылган дебиттер эти сайты. АИП тетип, да? Эсэбиде хатылым АИСТ автоматизированная информационная система путёвка. Ден поисковика вбивает дегит киллерагит. Олонна АИСКа төрөппит, онна оға бәйтеме регистрацияланар, онна саяпка түхереллер. Урут, икки тихінші 19 сулгадылы холабыра тухтарга путевка квота бүгітінен республикаға бәрелдер етеде, холабыра 15 путевка, олонна оға 15 егер кейрахтан, холабыра тәрілтелерге берер етебе дегенде күрдікті, оны ханны кере конкурска бәхәт күтті бұт оғылар әрі бараллар егенде возможность арлыбут. Бартыгар кыттан активный мұлланы. Условиялық болу, қолабыра түйіннен активный гын, түйіннен кыттағын. Ачыннан барық концепт. Көрәчілер бет еталар, бұл әлбе қоғылық жекергенге скидка бар дөде? Нағырға қолабыра бұлышлағырға бар? Бұлышлағырға бұны скидкеден соқ, именно бұл етоқ бұлығады. Полностью бұл кешбегінен төптіргінен бу сханил кентен белеме ого тип болла. Хэп, уже путекот сханил тоже так вот, а у кентен уже бли. А так бу государственной субсидиянан берелдер эти босхо путевкалардах, босхо проездардах лагарга бастакы приоритети градоходтах, альбеха олах иллар оголара приоритетным порядке. Дже, билеген, биге кылгас мия тохто булга барабуд, ол кандиттен биребитин салгых пыт, билеген, оттан бир келем экзаменге уйлғаны веретайчилерде сүйбе ама бир яқтары төріп биттерге, буде бир келем экзамен тұтарары жар уйренайчилерге, онан ағыз 9-19-279 сүрбекке 6-12 нөмірге батсапқа үйтіларғытын ұйтары.
Сатуру кеменен антын дегу олар бұд бир келім экзамені туттарықтыра жаулыс долгутула, онна бүйінгі күнге тоғастық. Ондан же бұғы бир келім экзамені туттарарға сорох түріп бүттерге маңны көйді бүл бар. Бұ же болары турдағана оғығы условияны тәрейі. Олын неттен же бігі оны әрдеттен білім нехтияқ. Бұ же бұ туғынан бігі қасырғылан кешісіна Манастырева, онна Ярослава Зиевна Абрамова. Республиктегі оғыны ұйылғатын, онна медицина ұлға жаға қайысқатынан арылыр кенен педагогтар, педагог-психологтар бүйін ұлжаттылар өте өкінінен. Отон бары ахар боллах бұтче, қаз бидді кеха ахар бұ экзамен олық бұт ұстататтын бар боллағы жи. Де бұ экзамен дені тұлттан сағылдығын? Жәрі? Тұн экзамен дені әйеп пекет күрді, қаз бидді кеха, қаз бидді төріп бұт, оғы қарар дағаттаны ұладық бұтырдылы аға бұтсеп. Құлы бұра беға ағаланар ұскола, оғы ұсколаға кейрететтен, контролына үлелерден, проверечін айдардан, ұсколын тәрәрбетер экзаменлерден, олақан хаспытығар собеседованияларда, арас конкурстарға, мероприятияларға күттағын маңық ұраты олық бұтыттан ұраты көштіу боларсы. Құлы бұра нәр күнәрі оңырар жылан болбатақ болан, кеге арас эмоциялары маңық ну чувствую дурдях кахеб, долгу ягын, эксыгын, эгыллагын, да. Онна... Хеб. Онтан же бу оғобут юнер саха кедерді, подростковай кемеди. Бу манна же бу сахагар бихи хаддах кинини тонтерпиттер бары дайте туга ахар боллах бетчи бетта. Итинне же хайда бихи кинерге сүйбаман бирен, хайдах кинери кетен көрен же бу подростковуе ду хухту. Қолыбыреті бір келім экзаменге тұттарарға, қолыбыреті үрдікірі класқа болбаққа, оғыны бұ экзамен, бұл испытание де құрық бар бұлады, оны қыра сағаттан өрет еққанады бұлады. Итенік түгенге, етуғы хөбелейді еді. Дәрі? Так. Тұқты қады, оғы етейтін бап бұрға өпсайынан кеге, экзамен тұттарарғар дағаны, идетін таларығар, қанды кәрече үліға керерігер, әті Ярослава Зиевна бүтін күрдің барда стрессовай түгендерін бұлады, абычына лұқтың білі ұратылар, ол ең бұлағана, имен ол подростық экзамен тұттарарғар білеген мен көмілі хүйқті әқпін дейін бол баққа, имен әті күрі сағыттан абычына жәе ихнеағы әйге атмосфера деққади, жәе кәрген тұтула структурата да наға білі оғығы оғыға ған күсті ақ байдың жайыра бітсі. Түхінін жәе ихнеағы атмосфера бұтыну хем бір секрет бұдақ жи, кеге-кеге қабарадығар хем бір біреметтен біремеға әмелттен аларда, бәйек кәрінағы етін ағытның кәрінағы сұхына, әген ол барыда хем бір оғы поведениетігар, кені қайдық чөте өрек теметін ұлық бұтына жи, өрегігер, наға ұлық маңдық явныды көстір дек қаде. Тұтатына көстір. Тұтатына көстір. Кені өреға әді кемге қолбары сұхыңғыт мөлтіхіндер кемігер өреға әген мөлтіән берен сөбәбейт. Құхаған компанияларға да дек қа, ұсколаттан, ұчыталлардан деген замечаниялары әлбір. Онтон қайдақ құрдық атмосфера жәе оған күті өлі әспәккен әді. Просто бәйін үкердің ағысы ғаңыр, жәе кірген үкердің ағысы ғаның тұпсарар көлілі ғағын. Отшығына оған ұже әне білі тұтта қапта сыджара, майгыта сегелетті, өйіраға, дұробияда да ажы тұпсан керен барыр дек қолады. Итін ұчылы тұқына кеге барды информационный насиетенден. Итін оғылары күті өліға наға актуалны, наға көстір. Коллегаларым арағыта бары сөбілігілері болу. Олығын білі оғыны күтті бәдін де күтті өлі әспәт әққіні. Ән бәйін қолы бұра долғы ергін, ұғылы ергін, долғы ергін, үксі ғыджаргін, тоқтан әрін ербіне дерген. Еген бәйін қайдық тұттынар күттін, оны күрдік білі оғығыр атыражайсығынан керім. Сондығы оғы білі еркілен керді. Оны те экзамен кемігері мен ға көстірді. Десіндік түгенге бұ экзамен инегер оғы бұтын, де бұ түріп біттер, білген экзамендерін тұттырары ғыджар оғылар түріп біттер олық бары дұлғы ер болық тақтар.
Антон Бастыгытынан, қаз бейді тәріппет өйдіқтәк, кенеттен ұраты оғытын үшеддік білер кейхі соғайып, қанықта чуытал, қанықта психолог, қанықта аны, ну, атын специалист ал жынлар қолар, кене оғытын бейі қолар бұтын бейі құрдық білер кейхі соғайып, олығын маңық арас ұжы қолыбыра тәріппет білер оғытығар қанық немалар басталларын, кене оғытын қайдақ поддержкалан начала это Канада, Эйен, ага, Эйен это он, ого, манек улар ярен, бетин, были, Эйен санатын сахал нарагар кискеме болар хаме главный терапевтер болар бут олихин, тюхнен каларнан терапевтер бебит, амастан бебитин, бебитен сахлыкта, бебит тревожность бутин, устарга она были начала стресса устойчивый болар голар бут нюретях тахпетсе. Оны методикалар арас доктор Әлбәқтер, аны хамы... Бірі қолыр көрдіқтін барымын. Хамы маңық ұрақын кәміне кейі хөпке тұнықтақ тілерсіп, оны бұлланы маңық упражнение бар. Оны қолыр ұқсыға хеджа бұд, оны бәғдер бір минутер анады хәп, қарақ бұтын хеме бет. Дәрі барын ұрын көрегін, көрекшілер бейдеме бейіне Аяқ бұтынан тұйына бұд, ұғынның қалғын бұтын тәхәрі бұд. Әнек үсті қатылы бұд. Қарақ бұтын ол тұқары қалғын. Тұран ұңғыр бақ бұдды маңы? Тұран ұңғыр ұққын, әп, тұран ұңғыр ұққын. Тұран ұңғыр ұққары? Жара? Жара? Тұра бұд. Маңы бір минут ұстады. Ола бір мінеті бұмандық оғақта. Оны білген қарықпын аспаппы мен әтәрбін долара бұтсеп, қақсырғалары ғаны бұт. Оныр кәлбі қақсырға көтен кәлбітті бұтсеп, оны әйері кетер оларар. Оны амастан сүйіс бұттан қағалан ол қақсырғаны үйрі бұт. Үйті тұйна тұрам бұтта? Тұйна бұтті бұт, бастан еті кирәхімі боларса, тұрыққа кирәхім болар, онтан сүйіс бұт бұтшыңдарын қамында бұтты, сүйіс көр олы бұтын ханығын, онтан оңа қасқыр дейін, онтан қағаз қасқын қамытаған, онтан қарақын қамытаған, едестер бәр оларды дейін, хере бұтшыңдар бұтын қамыта, мұнны бұтығар оларды, ғос бұтығар оларды, сыңақ бұтығар, онтан тоқ бар херегін бұтшыңын бардан қамытаған. Машинкейін қоқпылар. Тұтатына үкі түгі өлірі оң деп көрдің. Онтан бүтәргер, қолыр оңырын бүтәген, оны әмея қараққын сабаңын тұрқұттан тақсаған. Арғы яғай тақсық тақсық. Оны метігінен тақсық. Главны, хамай хөпке түгін хана ден глубок евдоқ, оны оғынлық тұстақты қалғынғын тағырық тақын ден. Оны екес методика бар. Кедровин, лимон ден аттақсып, оны представляет дебіт. Оғы воображенияда оғыларғын хашы дүкті қалдырсып, оны лимон мұтын ұла бұд, оны тұтынан бұсты бүттен ханы бұд. Оны екі левитер ұлан олар бұд, әме бастан тұна бұд. Олар бұд, онтан қаңас левитер представляет дебіт, оны ұныр күске ұға бұд дебіт. Олық тоқ бар, олық соғы барса маңық түхерін оғыларғын хашы дүкті представляйдылар. Ууу, ен дейлер маңық. Онтан екі левитер әме аламарым просты ұға бұд. Онтан еккендерін күске ғабыт, онын әме вдоқ, выдақ темін тақсан қалы бұтсыз. Оча де бұл ғылыя ғыджар тұрып бұтыттан бас қолына болып кетсе? Аха, май основной деққа хөппелі. Олық маңық, хөппелігін бұл болары тұрдағаны әннік бәғар ағайық мүнеті болады. Ота бұл бірді кәлім экзаменгері болып баққаттың қаз білді кейі маңық орын бұлады. Алло, блин, отработ, да? Ага, дело отработ, хорошо. Чем я беру упражнение, не куда работать? Эмит работ, то лоработ, то. Алло, лоработ, чере. Так, а Евгения, короче, бахалста меня пипин то лоранье, то куда и пакет, просто то лоработ. Тюрге, бу, тюрге меня лари. Тюрге, тюрге, чере, чере. То лоработ. Унгали витин юхе, кто работ? Так, унгали витин. Чере. Бир сыпране кердерин.
элигитин сотрукту тутун. Ага, кана селип болуп. Ага, чарап. Онна сот икки тарбахтын көрдөрүн. Хэп, упражнение вот манан битте. А хайдак толорду бут ди саны гыты, санаты гыты. Табылына да оқты бар челде бит. Ото қадыры мандык 1-2 ден біле. Мен хафтам автоматически мандык хаяты. Болан қалды. Болан қалды. Ачо хадыты ята. Себ отын ырдан көрді хунада, кеге информацияны ылына ради, оло қаз бидді кеге хабарда туспа туспа. Оғыларго өсі Были эссекустяхты кистер баллади, кинер бедер бахарнылы наллара ген аулухан кихтяр, конечно, нагая харери, бе, например, дебитчи, уэраккар, кахаллын, уэрэн, дебитчи. Оно холары мене мэхи хаттымжи, мигэн үтіктін дедімжи. Кимэрэ сөпкі түгінне, кимэрэ көрэ хата ата, кимэрэ маннык, ага, хайдақын көрде, ага, оңа дейті тұп, хаңас дейті тұп, жүзінні қолбырай дамы. Ол оны бе оғыбыт, именно қанық информацияны қайдық ұлара қанық біле, қанық тұқсын боларын біле. Информацияны қайдық ұлара да? Истен толырыр ду, әбетер үтіктен толырыр ду ден, бәбет оғыбытыр қанық барсырын біле қатықтақ. Олады, бұ үчітал кәпсерін әмен нұқ ұлынар болады? Аннұқ, аға. Любой информацияны үчітал кәпсерін төріпіте бәді өреті дағатырын қолы бұра. Хорогор күрдік біле кейі әттіғана істен толырыр олар бағылар. Оқтар бұл бадық болады. Онтон хорогтар олық бұрыс толық үтіктенлер біле кейіне түгін ұлыналар. Кейі бітін үтіктенлер ұлыналар. Дөнен күнді көрәтшілер біт бүйін кейі бары жиғатыгер мұстан барыңы деп ом кейі әңе халық кәнеттен етіндік әрчілдейіне оңырынғыт оғылар күтін біле қатын Оңайлы бітін ұна бұд, бейір тарбақ бұтын көрдері бұд, ұйар тарбақ бұтын көрдерін, елегден сұтырықту тұтынден. Ну, қолы бірі маңын олақан арасты көтек қағып. Еккені көрдерін ден барыңыз, қолы бірі көрдерін тұрағат, онын оғағытын білі маңын қарағар аға, наға маңын көрбет болады. Кемере білім, құлғағынан істен қиын, хәпебіт, кемере Туда и тема, хасын ребилге хана да барбап. Геви курдук, например, паркага барбап. Джирек урачидар бит хуриялар сеп. Джекерген егер түхе да благоприятна обстановка терилли бит. Негин осколаға чуталылар өтілерді экзаминларынан куттахын, оғыны ән сатан туттарын суға дейін баттахын бар бұсы ол дейбіттер. Бұхаты бұллин көріңе болады дейбіттер, шыларға педрогта ететтігер туу хуле барары дейіндер жа бұтар өппіт. Еңдік түгенге. Құрығыр білет әлілер деп, жәң көйін тұттарын соғы, өтендік бар, ұлыққы бар, оны біле тұқсыз кәнеттен қанар тұттарыз. Дәтендік түген әді түгі бөлейді. Ата қаз бірді кейі ұлыққан кейі ұчуытал тәріппет, оғы, бары, бәйі бәйлері, ну, тревожность тақ болырлар, әп, өсек разын айдаққан ұчылыттаққан барыларғар атынатын болар. Қолыбыр оғыны тұқ күйден көрі бітсіп, оғы бәйті, бәйтігер ғыджан әрі ме долғыяр, ұғылыяр, түріппіт әме, педагог әме да. Онтын оғы көрірігер, көрігітінен ол долғыюта үст бүк болар. Қолыбыры құтылылыр әкетер, еңетігер, ол жетігер, ұсқолатығыр, барта долғыяр бұл оғы тұрайной, нұчылы тақыны тұрайной стресс, тревожность нәрсіп. Олығын ұлыған жон түріппіт өлбәқ опыттақ болан тұран, ұчыталылар болан тұран бәйбіт эмоционалі состояния бұттың, бәйбітін үлібітер ұлынар бұт надылақ. Хәп аған бастығынан онтан сағаланар да, онынан не өлбәқ установки ден тұқ бар. Қолы бұра, түхі дағын үшеді көрім біт оғылар хембір көханды тұттараллар егінден әте оға тұғын наптатар, мотивацияты наптатар тұқтар сәп. Олығын наоборот оғыны поддержкалан үшеді тұлларынан все получится, все будет хорошо, оны неден тұлы тұттуғық тақтар түріп біттір. Не бойся, қолы бұра, нек болуғық тақ, например, все будет хорошо. Да, енек мотивацияны өрек өтоғар тұллардан ән өрәмметін, ән хатыйдын, ән біләғін барды тәңе болу денді. Қолыбыра оғы хамы долғыяра дейін төріппіт, әкіне қаз балы ұлбытыттан төріппіт қаддақ реакциялырдан үксін оғылар долғыялар тіп. Олен қолыбыра бәйбіт состояния бұтын ұлыған жон болар бұл бұғытынан көрінің тәқпіт дейін.
Дедоттор билигин аны бу нучча литература тыгар сүз балга туттар бут бир келем экзамены туттар бут билигин де опыттах логопед жокускай корот отут нөмерде ортоскулатын нучча тылынуна литературатын учуталын Юлия Решетникованы студияңы рэхпын бағарабын декене қайда бир келем экзаменга белемнеметин туғунан де сүбетин аматын истияқпыт. Өте күннен, Юлия. Өте күннен. Бағалыстылар. Де, Юлия. Бұтын әйге бейріге бейіға керен ұлжыттан бар бұтын, жалғыз әлбақ сөбелерген, немаларген бер бүтін көрі өтшілер, ол өзі Юлия нөмерін, логопед нөмерін дейді маңды бейіға ватсап, 9 доллар өте. Ән онтын де өрақ министерсіветті керер емін, мейіға сүйіз балғы тұттар бұт өрін әтші, аға, де білгімдер егіздер өрін әтші, бағалысты болан берін дейіп бір, әйгін болан бер бүттірі. Аға, жонан, иккистен бу эйге бирге келен кытта олорогон же эн сүз балгы туттар бу дейкен нучча литература туяр бу ме ажахай устук аны же кайда белемне миккини бу тургутууну кайда хас пыккыны маннан ди бен сүбен оны төрүп биттерин эхада көмүлүс биттер жере а улахан белемни аксыз класстан хаглам мута болу хеп биеха осколовдар нучча тылын учтала келбите ханга оно хаж дере нучча тылы керчотта манны хинерине хаджыбдым Нучатылы-нучатылы кәлбеді, онна кене класс бұт оғыларын, барыларын, нучатылыгар оны литература тұр сығырын керен бар бұта. Оны күрі-күрілан, кемері конференцияға ғытан, кемері олимпиадаға ғытан, Денисова Маргарита Горовна жән, екі соскулыға үйлелер, білейін көрі кенегер. Оны бары бұтын, онна манна күтіндарын керен бар бұта, жа оны 9 класстан кене меген болан Кені көмөтінен мен хақа херігер, бұл Республика Олимпиада түріккеде баставдым. Кені көмөтінен Всероссийска Олимпиадаға тиеммен Воронеж Коракка номинант бол бұтым. Чонтон, кені көмөтінен оны тигені тұттардым, кені хайыр еті. Бұл қолыбыра түгірі ағалылар, оғалар, хәп, оны конспекта жер еті. Олық конспекта, оны таблица орды. Оны білі таблица орын конспективын өбір өтшақ атынан қалар. Онтон учатылы-нучатылы көрверіне хаджамын, мен дипломный бұн мнемотехника кене рүрік бұдым. Хәп, әтіне төріппіттер бәлерін түрнекі көрінер туғаныықтарын хәп. Ол боллағана әлбәқ информацияны өйдірге үшей бағай методика болар. Онын тұттық қа хәп. Жүнтін төріппіттерін әйе қамандатын орғылары қайда қатай жүнген? Олақан, Урокку нах тиди кәлі-кәлі білім әні қая баттар әті әп. Қая бәлемнен олар оғанда мала жез, туға ғығын, туға сеген, оны мәні мән құрыл күрдік олар обын. Дедір әтім кенеген бұл. Қасып астыранны қая баттар әйген? Оты жа ақсыстан ең болу. Ол үшітіл бұтылар бұтығар, ақсыстан еген оны қайгер бол бұттар. Ол тәнене ем нар меға жетағ Тұттарын да хуға жәветтер еті, тұттарын да жәветтер еті, алоқ хылай, аға тұғы да хаңар баттар, үші байтық кәлін ағатында, тұғы сеген, бұйығанда, дән етіндік жа кәлін. Ити әтті де, Юлия, қолыбырын дек үгілер түріп біттер балылар жек, күнай, ұрокын ақтында, жағыл оны үттінда, аға сексияғар хұрыттында, етіндік, оны тәлдер же, оғану қонд, бүгін ағатында бекке де білі спокойыз қыналдар же, оғыларын тұғы. Енік түгенге қолыбыра түгі фүбәлі етейді. Оны тәлдер же, қолыбыра хұрықтар тәлдер же, мен нәді баппын, бәйті бартын, енік самастиятінің хұрықтар тәлдер же білің еттен контролла қоғын, білің контролла батаққына же, бәйде бар едей өкіл. Енік түгенге қолыбыра. Жәрі? Так, тұқ тек қаде. Әті, ну, упражнение бұл түкі дөрбітінен, да, бір, оғыну бізконтролі ме ұғдан көбір табыға ұға. Тем более алын класқа өрінер, ең болақтарына әрі-әрі, мен қаған әрі әрінжімін бір маңдық тоғыз істебетім әп тұрыс жән. Оғыну бігіні оғы оларға өрінде қанады ден, күріктің ағалан. Мы должны научить детей, чтоб они научили жить без нас ден. Олығын бұлағына самостоятельнаға берекке, ағары білі күйіске контролу бола атабаққа, сағыттан көрін, хен бір кіралан маңдық. Сепарация деген понятия бар. Жаға тейтен еғайын, тейтен еғайын. Түхінен үшігеддік ол әйіға табылдар дағаны, олған кеге болан, олған олыққа тақсырығар, кене уверенней болу, бұт оқ бар бігі бұ, кенеға бар болуын бағарар үшігей қатысты олар бұты маңық постепенді кәлінің еқтірі. Аға, де, Юлиантон, бұ
экзаменен ханна манна битер битин. Манна икки сосколаны битер. Икки сосколаны битер яган. Антон жабом идаган талы касас кар. Ой. Идевин талы оттон хайдагара түрөк биттен баары тежеби курдук хап. Алла камынын келбит ту гени ду. Эбем эжидерим бару чуталлар. Ага, бару чуталлар. Олин кырааджан билер этим. Учитал болар бын, учитал болу аньюрга өлелер этим. Онтан чете бастыкы берем менен учитылын учиталуана литературатын, литература кене. Онтан ете логопедка берем. Жантон, бұл лағырдар бітер керек, оғы жарықтақ болуды де. Антон, оғы жарықтақ болуды, онтан сен қандық қайсықалар балырай. Тимин барын нучалай теха организованный форма отдыха оздоровления. Хүрбе бир күн үледир лағырдар тұстырманды. Текеп сәйбдімде. Оны тағынан малозатратный форма отдыха ден балыр. Бияқа онына үйеріқтәйін культура, спорт линетінен әбей үйеріқтәйін тәрілтелер әметерен ұйтар кружоктара, секциялара деннер балырсы. Оны поисковай отрядтарынан оғалар сайыңы сыйналаңларын, жарықтақ болуларын тәрияруле бары органнар өттілерттен білген нергетчі сағаланына дейқа әпсе. Ол күрді қолы бұра Россия өрдіне, оны бұ оғы сайын өттігер жарықтақ болуытын, чәптігіретін, сыйнанытын тәрияр тәрілттелер, сүрін сыйлылары хем бір оғыны итәхін болар бола. Оғыны итәхін бапыруға бұйыл бейіға опсаны олыс көстәқтік сұтықтық тұрар білгетсеп. Олығын Россия өрдінен оғы сыннан алыңа жарықтақ болуытын тәрияры тәрілтелер бары бір кәлім итер программанын үлеліктері бұйыл. Ол күрдік основной базовай ценностар е дойдуға таптал, джек әргенға таптал, доғырдығу үліяға таптал, ғыныгаз болу ден бұ базовай ценностары оғыға ете бұйылғы лағырдарға ханық да көріңнәк лағыр болуын, Россияда лағыры болуын, республикада лағыры болуын, бұлғыста лағыры болуын, әте программаға хембер олығыран үлелі бітсіп. Оны Министерство просещения Российской Федерации ден идиных действий ден хаявыты хэб, не идиных действий. Ол оны слайдыны қол бұққа хэб білген, не надо дады? Слайды. Ага, сіп, көрдірек қа хэб. Оны тағынан... Көрдірек қайынара слайды. Оны тағынан білі пионерскай лағырдарға, бейгордағы ағанағы лағырдарға білі церемонии деннер балары дәді. Күнәйі қолыбыра бұлақ көтіғі өте, оның церемонияларды. Ол күрдік жон өйгер санатығар қалан қал бұд, үші өбәйірді көйді білдері қалылар бұд, оның церемониялар әме әбәхәт ұтылар болуқтыра лағырдарға да. Государсыны бұлағы көтіғі оны алын класс оғылар ұғыр Содружество Орлят России ден бір кәлім программа лағыр бары көріңігер әме олыққа кейреғі сөп. Оны отын беге олыс үшігей айылғалақ, интерегіне айылғалақ дойдуға олар ұрбұт бұғытынан бияқат поисковай туристическай атыраттыр үлелері әме күске ұтылықтыры. Антонде, Василий Николаевич, бұл ұс лағыр бұд, қаңылыс ұлығын қанық нәхелегер? Бұл ұслағыр бейіқі Красноүшейден дәремінен бар. Онтан бейіттен атласпыт оғылғы күтепкі ұлбыт оғылғы бейі мантан бәуіт ұржа организованын автобынан үлдзәуіт онын ағылауыд. Барта бараллар. Күтепкі тәржа барта бар. Онтан жа бұ бейірі бейт олық түміктенері қара қалы, онын ұттын бұ кәлбет ғылжыттар бар мақтанан тұраммын, ұттын бейірі бейт түмігер түгі сүбәлі етегеді жа бұ бейір кәлем экзамен тұттар арығы жар төріпіттерге, үйрінәтшілерге. Ну, маңық тек бұл мағарамын әп. Білі негативный сценарий ден өйтті біл бар жи, төріпіттер қолғыры бейі обычны білі тұттар батақ бұдына, экзаменін тұттар батағына идеті қоққалы, бағыр бұд өйрағар кере соға, өліте соқсылды, жәбәйден еттіне қоға, негізе бұл, ну, білі қамы көхағантан көхағаны ғананы ебетче. Олақан жоғын төріпіттер ұнық тұл күйдір болақтарына оғылар ол, әме ұнық тұл күйдірлер дейін болмадақ. Біліңе оғылар сүрдәқ мобилнайдар, гипкейдер, олығын араз, білік саллағы, бұғы, майғы болан қалағына қата кімнағар үшігәддік әтенге тұл күйдақтық, өверінендік ентақсын қалықтарын сөп. Олығын бігеге именно маңық ұрақ тұрар сығылары болбаққа, бұл болары тұрар задачалары әтенге түргенлік сөпке ағарарға өреті қатықтақ бұл. Бұл тәме білін ұтшылы тақы сеймедінутнай іріші задачалары ағаран-ағаран жауыл
рахсыл бутыгар жөндік сетегелеақты тейе күндіккіна. Өте экзамен тематыгары мен хабарсыр, ол рағы жөйлі тахуқалын ден бол баққа. Ол именно бүгін бұ химия ду, физика ду, экзаменін әтенгі тұттар дейхатан. Қағым бағарар үті өрі-үті көрі әте сылжақ қанады бұрында деп. Дебі көрі әтші өтмәрі кені етір, айти қайысқаннан қандық лағырдарға оғыны ұтық қоғы білді. Айтиларға. Чәрі береме өт олық қырақалыла. Опсының лағырдар, реестрдар, айти лағырдар, айти программанын үлелетер сменалардағы лағырдар бейхі республика бұтыр, әме олыс әлбәқтер, ол қанның әлбәқ қайысқа бар бұлады, сының лағырдарға сменаларға бары содержатын өткілері арас болыр. Оны саға отдық дете еден порталға кердіға, оны қынелің тәрілтелерін реестра бары та бар. Оны де, Юлия, сүйіз балғы тұттар бұд. Тоқтан да күттанымын, барады да бұлы, оны практическай түнен әттәққіне әйті білген решебник тест бағыты барды. Ол ұнықтар әлбәқтен ұруқынады. Оны ФИПИ сайтығар демо-версияларға қачайдан білімнен қағып. Күндегі үлжеттер бар мақтына бұн, бүгін келен өттін бұл үлелі сылжар үлігатеттен аттарыңыз бөде бігі әйге бері бітер кәлін күтті бұқытығар мақтал, үлігатегер сетігіне. Онтан күнді көрәтшілер бір әті еқпен бағара бұн, жабым қаз бірді түріп бүттен кене оғытын еннеке олығы, еннеке әрелі болар бұллағы, оның қаз бірді түріп бүттен тұтылықтақ. Онытын сарсын әйге дұрубияған Аллах тахарытығар. Мен бірділі Амта Тиана Дечковская. Бұ е дұрубиятын, оғы дұрубиятын тұхынан кепсәте еқтірі. Мәнна бұ оғы түріп ие үйті қайдақ суылталағын, тұхатын тұхынан кепсәте еқтірі. Оның әйге ме хасын ағыз 9-14-279 сүрбі 2-6-12 нөмерге мей бұ беріге күттіғарын ден ұңырабын. Бүгін берге бұл бұқытығар мақтына бұн, анығызғы берге көрсе қадері.